Merhabalar. World 17 ile birlikte sektör gerçeklerine hoş geldiniz. Bugün yanımızda hem çok yakın bir dostum hem de iş arkadaşım diyeyim. Aydın Süha Bey var. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün sizlerle bir arada olmaktan büyük bir keyif aldık. Teşekkür ederim. Umarım güzel de bir söyleşi yapabiliriz hep birlikte. Aydın Bey bizi şu anda İstanbul'da Loft'un Skyland değil mi? Burası Evet, öyle geçiyor. Skyland Genel Merkezi'ndeyiz. Genel merkezindeyiz. Ağırladığı için de teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek. Çok memnun oldum ben sizleri gördüğümden. Vallahi teşekkürler. Şimdi Aydın Bey'den biraz bahsetmek istiyorum. Kendi kişiliğinden, o zaten kendini anlatacaktır. Çok renkli bir kişiliği vardır. Aynı zamanda ben herhalde bir yıldır tanıyorum kendisini. Çok farklı planları, çok farklı hayata bakış tarzı vardır. Ve bu kadar başarısına göre de çok ağırbaşlıdır. Hakikaten teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ne demek, ne güzel cümlelerle başladınız. Umarım bu söyleşinin de izleyenlere de çok büyük faydası olur. İnşallah çok keyif alırlar. Ben 1980 doğumluyum. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde olan Sivas şehrinde doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi de Sivas'ta gerçekleştirdim. Bununla birlikte üniversiteyle birlikte de İstanbul'a, yani aslında Türkiye'nin en büyük şehirlerinden İstanbul'a geldim. Üniversite yıllarında hayat hep mücadeleyle geçti. Bu mücadele devam ederken bizler hep hayata tutunmak zorunda kaldık. Çünkü Anadolu'dan, taşradan belki 15-16 yaşına kadar hiçbir şehri, Sivas şehrinden hiç dışarıya çıkmadan yaşayıp bundan sonra kendi yolunuzu çizmek, büyük bir şehrin içine gelip tek başına ayakta durmak oldukça zorlu bir süreç. Ama bu süreci hep beraber güzel bir şekilde atlatmaya çalıştık. Eş, dost, akrabalar. Üniversite yıllarında bahsettiğim gibi çok böyle aktif ve keyifli geçti. Ben son olarak da Marmara Üniversitesi Stratejik Marka Yönetimi üzerine yüksek lisansımı tamamladım. Marka üzerine kendi ihtisas alanımı belirledim. Yaklaşık bu yıl itibariyle perakendedeki 22. senem. Yani her kademesinde büyük bir hızla çalıştık. İlk perakendeye adım atmamda part-time kasiyer olarak başladı. Bununla birlikte part-time kasiyerlikten bugün bir marka yönetmenin geldiğimiz noktasındayım. Onun için de çok şükrediyorum. Gerçekten büyük bir çaba, büyük bir gayret sarf ediyor insanlar buralarda gelmek ve yaşamak için. Ama ben işte şanslılardan bir tanesi. Ne güzel. Ya o şansı biraz da kendiniz yaratmışsınız ya. Ben biliyorum muhabbetleri de. Peki şimdi bu bütün programın, konseptin ana mantığı şu. Bunu izleyen arkadaşlarımız üniversitede olsun, lisede olsun veya işte 30 yaşlarında 40 yaşlarında olsunlar. Yeni bir girişim yapmakta, şimdi bu skalaya baktıklarında Loft gibi bir markanın, işte ben genel müdür nasıl olurum? Tamam, yani sizi indirmeden. Ama ileride bu iş nasıl yapılır? Yani bir nasıl avukat çıkıyor, anlatıyor, diyor ki avukat şöyle olunur. Muhasebeci diyor ki olmayın arkadaş gibi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dışarıdan baktığında ben biliyorum ki bunun altına imzamı da atarım. Anadan, babadan, amcadan bir torpille buraya gelmediğinizi biliyoruz. Evet. Bu evinde bunu oturup 35 ekranda şöyle bakıp şu anda küçük ekranda tabletinde bunu izleyen adam, yani Sivas'taki bir adam, çocuk çıkıyor, Loft, ki daha önce de çok başarılı bir kariyerim var, çıkıyor buraya müdür oluyor. O çocuk da bunu görüp şey diyebilir, ya ben de yapabilirim, neden yapamayayım? Hani bana şey anlatabilir misin? Çok şey olmadan, kırılma noktaların ya. Mesela Salim Çam vardır benim hayatımda. Değil mi? Hani konuşuruz. Salim Hoca bana el vermiştir, sağ olsun. Biz de yürümüşüzdür oradan. Sana bu noktada şöyle geriye baktığında şurada kırılma, işte İstanbul'a gelişim bir kırılmaydı, evet. Ama bedavaya şurada çalıştım, bana şöyle bir network sağladı, kırılma anım. Nerede var bir kırılma anların, var mı? Yani aslında şöyle, ben baştan başlayacağım ama önce sondan bir şey söylemek istiyorum. Bizim son Loft reklamını çekerken bir motto belirledik. Zaten Loft'un mottosu cesur olur. Dünya ve Avrupa şampiyonu sporcularla çektiğimiz son çalışmada biraz da kendi içimden gelen bir mottoyu da seslendirdim. Sen de yapabilirsin. Bir insanın bir şeyi yapamamasının tek engeli kendisidir. Bir şeye inanıp da başaramayan hiç kimse yoktur. Bir kere bunu söylemek istiyorum.
Ne oldu, nasıl geldik, nasıl bir süreçten yaşadık? Oradan biraz bahsedeyim. Bir daha hayatımda tekrar doğma şansım veya doğma tercihim olsa yine aynı evde, yine aynı ailede, Giderdim. yine aynı şehirde doğmak isterdim. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Ben bunu hep böyle kendi çocuklarıma da anlatıyorum. Arkadaşlara üniversite söyleşilerinde de söylüyorum. Bir çocuk düşünün, 6 yaşından itibaren esnaflık yapmaya başlasın. Çünkü esnaf bir aileden geliyorsunuz. Anadolu'da erkek çocuğunun hiçbir zaman yaşı önemli değildir. Hep çıraktır, çalışmaya başlar bir yerden. Bizler bunun avantajını çok yaşadık. Ama tabii o günlerde bunları çok fazla hissedemiyordum ben. Neden? Yani şu anda yaz tatilini bekler çocuklar, değil mi? Yaz tatilinde tatil yapacağım, okula gitmeyeceğim. Ben yaz tatili gelmesini istemeyenlerdendim. Aynen. Çünkü yaz tatili geldiği zaman çalışma başladı benim hayatımda. İşte okul benim için dinlenme dönemiydi. Bu nedenden dolayı böyle bir geçen çocukluk vardı. Bunun bize kazandırdığı çok şey oldu. Onu bir kere söylemek istiyorum. Çünkü biz bu kültürle, bu duruşla, bu düsturla yetiştik. Bizim için her şeyden önce aile olarak da, düzen olarak da çıraklık döneminden de öğretimiz ve eğitimimiz hep şu yönde oldu. Ahlaklı ol, dürüst ol, dik dur. Bu düsturla yetişmenin vermiş olduğu bir farklılıkla yaşama başladım ben. Bahsettiğim gibi yani 6 yaşından bugüne kadar Türkiye'nin birçok noktasında, birçok sektörde çalışma imkanım bulundu. Aile esnaf olduğu için market işletmeden, halden, süt, yoğurt yapımından 6 yaşında bir çocuğun pazarda oyuncak satması gibi bir hikayesinde olduğu Aydın bir gıda pozisyon. olacakmışsın az da Yani aslında. aslında benim esnaf ailem benim biraz daha yapım o tarafta daha çok gıda bir perakendesiyle uğraşan. Tabii perakende değildi o dönemler ama öyle bir tabir yoktu. Ben bahsettiğim 1986-1987 yıllarından. Ama çok şey öğrendik. Neyi öğrendik? Bugün bizi farklı kılan şeyi öğrendik. Ben herkese, her gence, özellikle Z kuşağı üzerine benim birçok çalışmam var, makalelerim var. Bu konuda Z kuşağına kendimi adadım. Bunu da tüm üniversitede arkadaşlar çok iyi bilirler zaten. Onlardan gelen hiçbir talebi çevirmiyorum. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Bir gün dünyayı Türk gençleri yönetecek. Ve o gün gelmek üzere. Dünya nüfusuna ve pazar dağılımına, genç nüfusa ve dinamik yapısına bakarsanız artık pazar dünyada daralmaya başladı. Yaşadığımız pandemi sürecinde bizim hayata olan adaptasyonumuzla diğer ülkelerin hayata olan adaptasyonunu göz önüne alırsanız biz riskle yaşayan, kriz ortamlarında büyüyen gençler olarak kıvrak zekaya sahip bir toplumuz. Bunun için artık yönetim kadrosu Türklerin elinde olacak. Onun için bu genç arkadaşlarımla olduğum her ortamda da bunu dile getiriyorum. Ama sizi farklı kılacak bir şey var. Biz örneğin gençlerle bir arada olduğum zaman diyorlar ki Aydın Bey CV'de neye dikkat ediyorsunuz? Ya açıkça şunu söylüyorum. Artık üniversiteyi bitirmeyen genç yok. Kimisi bileğin hakkıyla, kimisi başka bir pozisyonda, kimisi özelde, kimisi yurt dışında bir şekilde bitiriyor üniversitesini. CV'de artık herkes üniversite mezunu. Artık yabancı dil konuşmayan genç de çok az. Evet. Şimdi bunlar eskiden çok değerliydi. Yani üniversite mezunu gençler bizim yıllarımızda çok farklıydı. Hele bir yabancı dil biliyorsanız o 5-0 önde başlıyordunuz hayata. Ama bugün bunların çok değeri yok. Bugün değeri olan tek şey var. Nedir biliyor musunuz Edin Bey? Buyurun. İletişim. Sohbet edebilen, size bir şey ifade edebilen, derdini anlatabilen genç veya genç arkadaşlarım herkesten ayrılıyorlar. Diploma, akademik eğitim çok çok önemli. Ama gerçek hayata çıktığınız zaman akademik eğitiminizi yanınızda bir yere kadar gezdirebiliyorsunuz. Diplomanızı boynunuza alıp gezemeyeceğinize göre iletişiminizi ve onlara karşı olan duruşunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte bunu başaran gençler her zaman daha farklı olacaklar. Bunun için de çaba göstermek lazım. Evde oturarak 35 ekranda az önce sizin bahsettiğiniz gibi YouTube videoları izleyerek kendini geliştiremezsin. Sorum var. Buyurun. Hazır genel müdür yakalamışken. Üstad, şöyle bir hikaye, tabii ki alanlar için söylemiyorum. Yani spesifik alanlar için söylemiyorum ama hep şey vardır ya. Üniversite mezunu değil ama 10 yıl pazarda çalışmış adam benim için daha değerlidir. Şimdi abartmıyorum. Yani satış pazarlamadan bahsedelim. Biri geldi veya işte markalaşma olsun. Biri geldi. Dedik Aydın Bey 2 tane çalışan var. Evet. Vardır ya hep öyle okuruz yani. Biri güzel bir üniversite bitirmiş. Diğeri de üniversiteye gitmemiş lise terk. Ama 3 tane yabancı dili var. Ve 6 yıldır pazar, yani pazar dediğim yani açık alanda çalışıyor. Sektörde çalışıyor.
Hangisini tercih edersin? Valla şöyle söyleyeyim ben size. Bugünün şartlarında ikisi de birbirinden ayrılmaz bir bütün. Yani siz alaylı da olabilirsiniz, mektepli de olabilirsiniz. Ama alaylıyken mektepli olmanıza, mektepliyken alaylı olmanıza bir şey engel değil. İnsan kendine fırsat yaratır. Yani aslında bugün günümüzün en büyük problemi bu zaten. Ya ben çok alaylıyım sahada. Olmaz. Marka yönetmek böyle bir şey değildir. Bakın, marka bir kişidir, bir insandır. Markayı öyle yöneteceksiniz. Bebeklikten, yürümeden, büyütmeden, ona vereceğiniz ahlak, terbiyeden, duruştan, marka böyle bir şeydir. Siz markanızı birine ifade ettirecekseniz mutlaka akademik eğitimi olmak zorunda. Mutlaka kendini belli bir noktada geliştirmiş zorunda. Mutlaka pazarın belli noktasında bir yerde tutunmak zorundadır. Bakın bu şimdi arkadaşlar kulağıma söylüyor, geliyor şimdi. Diyorlar ki orada peki biz şimdi üniversite okuyoruz, pazara nereden tutunalım? Biz ne iş yapalım? Bize kim ne iş verecek? İş beğenmeyeceksiniz kardeşim. Gideceksiniz, çalışacaksınız. Bakın ben inanın pandemiye kadar 1,5 yılda 22 üniversitede konferans verdim. 1,5 yılda. Türkiye'nin birçok üniversitesinde konferans verdim ve her seferinde aynı şeyi tekrar ediyorum. Bugün sizin aracılığınızda da aynı şeyi tekrar ediyorum. Üniversite okumak çok büyük bir marifet. Evet, katılıyorum. Başarmak, oralara gelmek, zirvede kalmak çok büyük marifet ama sürdürülebilir olmak gerekiyor. Evet. Bunun için de bu odadan, bu evden, bu okuldan dışarıya çıkmanız lazım. Gitmeniz lazım. Bir fast food'da çalışmanız gerekiyor. O yemeği verdiğiniz zaman karşıdaki müşteri yemeği vermediği zaman ne gibi tepkiler göreceğinizi deneyimlemeniz gerekiyor. Bir tekstil firmasında bir hazır giyimde çalışırken bir müşteriye hangi bedeni nasıl sunacağınızı, bir kadına, bir erkeğe nasıl hitap edeceğinizi, nerelere kadar ilerleyip nerelere kadar durabileceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Bunlar okuyarak veya YouTube'dan veya sağdan soldan video izlenerek kazanılabilecek kazanımlar değildir. Bunlar hayatın içine girmektir. Hayatın içine girmeyen insanın kazanma şansı çok fazla yoktur. Yani isterseniz okulları büyük burslarla, çok iyi derecelerle bitirin. Çıktıktan sonra 3 tane cümle kuramıyorsanız bunun hiçbir anlamı yok. Veya çok iyi iletişiminiz olsun, bir kuvvetiniz olsun ama altta bir akademik deneyim, eğitim, bir düzen, bir tecrübe yoksa gerçekten onun da bir anlamı yok. Masa gibi düşünün, 4 ayak. 4 ayaktan hangisi eksik olursa masa iyi olabilir ki? Hepsi bir ayak. O yüzden galiba birçok yerde aslında bizim dalga geçtiğimiz bu şey var ya, yani hem üniversite mezunu istiyor ama işte 4 yıllık deneyim istiyor ama 25 yaşında istiyor. Evet. Hikayesi aslında buradan çıkıyor. Mesela benim de iş tanımım öyle. Ben de birini işe alacağım zaman üniversite kesinlikle çalışmış birilerini isterim. Yani özellikle Kanada'da mesela bizim Türk aileleri çok iyiler. Bizde çocuk okutulur. Evet. Kanada'da öyle bir şey yok. 18 yaşından sonra üniversiteye gidecekseniz eğer kendi paranızla okursunuz. Yani üniversite registrasyonunuzu, okul, ev paranızı gidersin ya devletten kredi alırsın ya da çalışırsın. Aynen. Şimdi öyle olduğu zaman benim Kanada'da geliyor arkadaş bana, bir bakıyorum çocuk 22 yaşında. 4 yılda okul okumuş ama 4 yılda deneyimi var. Nasıl yaptın sen bunu? Bakıyorum çocuk çalışmış. Fast food'da çalışmış, işte kıyafet mağazasında çalışmış ama para lazım. Şimdi o adam otomatik olarak sizin de dediğiniz gibi 1-0, 2-0 erken başlıyor. Burada katılıyorum. Marka demişken, markanın evrelerini demişken. Marka ölür mü? Marka ölür. Marka yaşayan bir organizasyon. Sağlıklı gitse de ölür mü? Hayır. Neden soruyorum? Bunu sormamın sebebi şu. Mekanlar için genellikle bu olur. Biliyorsunuz mekan büyür, sıkıntılar olur falan. Değişir sonra marka. Peki mesela Loft firması. Büyüdünüz, çok büyüdünüz. Sizin kaç? 1968'den beri bir marka. İyi de yapmışlığı olmuştur. Kötüler de çok da müşteri kaçmıştır. Çok da yeni müşteri gelmiştir. Bazen ya dur bir yeni jenerasyonu küskünleri birleştirelim. Loft yanına işte daha yeni bir pizza sektöründe olduğu gibi. Biz buyuz ama bak bu markayla geliyoruz dediğinde o marka ölür aslında. Hı hı. Kayıpları kurtarmak için ötenizi yapılır mı markaya? Yani tabii ki yapılır. Bazen bazı şeyleri feda edemezseniz, doğru zamanda vücudunuzdan o hasta hücreleri atamazsanız yaşayacak çok bir zamanınız kalmaz. Doğru kararları vermek ve risk almak zorundasınız. Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Kendi çalışma arkadaşlarıma, kendi ekibimdeki arkadaşlarıma sık sık şunu dile getiriyorum. Her bulunduğumuz ortamda. Hatta geçen Cuma günü çalıştayımız vardı. Özel markanın yeni yönüyle ilgili 2024-25 hedefleriyle ilgili bir çalıştay yaptık. Orada yine dile getirdim. Finansal veriler
tamamen gelip geçici ve suni yapılardır. Ne demeye çalışıyorum? İşte 2018-2019 Loft için çok iyi geçti. İnanılmaz cirolar yaptık. 2020'de dünyadaki toplam ağırlığı 0,17 gram olan bir virüs geldi. Bütün hayatımızı alt üst etti. 0,17 miymiş? Evet, 0,17 gram. Hemen değiştiriyorum Word 17'nin sayısını. Aynen. Tamam. Teşekkür ederim. Ben burada bu Loft'u yukarılara çıkartırken 17 ile Word 17'yi. Word 17 kazanacak. İnşallah. Buyurun, tamam. Tüm dünyadaki ağırlığı bu kadar olan bir virüs gelir. Bütün sizin cirosal, finansal, rakamsal her şeyinizi alt üst edebilir. Bir günde o virüs gider, her şey tekrar normale dönebilir. Başka bir sorun olur, tekrar eksiye dönebilir. Finansal bir veridir, bir akıştır, bir düzendir. Siz belirleyemezsiniz. Piyasa şartları belirler. Piyasa şartları normalse sizin yaptığınız adımlar onu daha yukarıya çıkartır veya daha aşağı tutar. Ama marka bir değerdir. Bugün cironuz da düşse, yükselse de, finansal verileriniz derse artmasa marka markadır. Altın yere düşünce değer kaybetmez, çamura düşünce değer kaybetmez. Altın yine altındır. Marka da böyle bir şeydir. Bunu unutmamak lazım. Bizler bugün Loft'ta, piyasada birçok marka. Neden marka için pazarlama, iletişimde bu kadar yatırım yapıyoruz? Değil mi? Neden yapıyoruz? Aslında bu kadar maliyet yapmaya gerek yok. Neden yok? İşte o Starbucks örneği gibi. Eğer siz bir karton bardakta bir kahve alırsanız 2 TL verirsiniz. Starbucks logolu bir kahve alırsanız 17 TL ödersiniz. İşte marka gücü böyle bir şeydir. Onun için bizler de markayı ayakta tutabilmek ve canlı kalabilmek, enerjik ve dinamik olabilmesi için bu yatırımları yapıyoruz ve buralarda diyoruz. Peki, kişisel soru benden sana. Benim kendi kişisel sorum bu. Word 17 benim çocuğum mesela. Tamam. Benim çocuğum, ben kalktığım zaman, yani uyandığım zaman bugün Word 17 için ne yaptım diyorum yani. Ne yapabilirim? Sen uyandığında, kalktığında şey yapıyor musun? Yani bugün Loft ne olacak? Yani gerçekten böyle bir sevgililik, bir flörtözlük, bir sahiplenme ne derece? Bunun derecesi var mı veya nasıl hissediyorsun bu konuda? Ya önce şunu söylemek lazım. Ben diye bir şey yok. Biz diye bir şey vardır. Benim hayatımda, benim yapımda. Biz bir şey başardık. Hı hı. Yani bugün piyasada işi devralırken veya buraya kendimizi konumlandırırken marka tanınma anketlerinde, tüketici anketlerinde çıkan sonuçlar ile bugünkü çıkan sonuçlar inanılmaz farklı ve pozitif yönde farklı. Hı hı. Bugün müşteri algısında ve yapısında Loft'un ismi daha farklı bir boyuta geldi. Kimse bunları kabul edemez ama ben değil, biz yaptık bunu. Anladım. Bu bir ekip çalışmasıdır. Buna da fırsat da verilmesi lazım ayrıca. Yani aslında biz derken sadece ekip arkadaşlarında bahsetmiyorum. Yönetim kurulu da size fırsat verirse yapabilirsiniz. Çünkü sizin vizyonunuzun ne olduğu önemli değil. Sizin vizyonunuzun ne kadar kullanıldırıldığı ve ne kadar müsaade edildiği önemli. Size müsaade edilirse bir şey başarılı olur. Alan vermek yani. Alan vermek. Çok doğru bir nokta. Alan vermek. Şimdi Jasper Kunde'nin bir kitabı vardır. Şirket Dini diye. Ben herkese bunu örnekte veriyorum. Belki din kelimesi bazen bizim için çok kutsal olarak kullanılsa da din kelimesi gerçekten çok doğru bir tabir. İnanmak ve inanç. Bugün herkesin bir inancı var. O inancına göre yaşıyor. O inancının sınırladığı kurallarda kalmaya çalışıyor ve ona göre kendine bir kutsal kitap edinmiş ve o kutsal kitap okumaya çalışıyor ve oradan aktarımlarla kendi yaşamına düzeltiyor. Hı hı. Şimdi şirket de, marka da bir dindir. Yaptığın iş de bir dindir. İnanırsan, 24 saat sen bu inancının etkisi içerisinde yaşarsan başarılı olabilirsin. Enteresan. Bak hiç bu noktada bakmamıştım. Doğru. Yani sadece sabah kalkınca değil. Ben genellikle sabahları erken geliyorum. Akşamda en geç ben gidiyorum zaten bazen. Öyle misin hakikaten? Gerçekten öyle. Öyle bir patron musun? Hep duyduğumuz böyle patron yani gelir müdür sabah kapıyı açar, iş yerinin kapıyı açar sabah, akşam çıkar. Öyle misin? Şimdi şöyle söyleyeyim, ben yeni jenerasyon bir yöneticiyim. Tamam. Bir kere o eskiden erken gelip geç çıkanlarınla düşünce yapısıyla benim aynı değil. Düşünce olarak değil mi? Ben şundan dolayı geç çıkıyorum, onu söyleyeyim. Otobüs yok. Otobüs geç. Metrobüs saatleri. Benim odamın kapısı devamlı açıktır. Bir
Arkadaşlarım randevumu ayarlar ama onun dışında devamlı açıktır. Herkes girer bir şey sorar bir şey. Herkese yardımcı olmak isteğimden kaynaklı kendimin yapması gereken işleri genellikle onlar gittikten sonra yapabiliyorum. Daha huzurlu oluyor. Daha sakin cevaplar verebiliyorum. Düşünebiliyorum. Fırsatım olabiliyor. Open door konsept diyorsun Evet yani sürekli. open door konsept veya şeffaf konsept ne derseniz deyin. Ama bu olmadığı sürece başarı gelmez. Ekipten soyutlanmamanız lazım. Onlar sizi içinde bir ekip arkadaşı gibi hissederse başarabilirsiniz. Sizle dertleşecek. Ben bütün ekibimin neyi sevdiğini, hobilerini, fobilerini o hepsini çok iyi bilirim. Beşiktaş'ı severler, Fenerbahçe'yi severler. Kimisi işte resim yapmayı sever, kimisi borsa oynamayı sever. Hepsiyle her şeyi konuşmak istiyorum ve onlardan da bir şeyler öğreniyorum. Onun için şeffaf yönetim çok çok önemlidir. Onlar aslında sabah kalktığı zaman, siz onlara öyle bir yönetici olduğunuz zaman, onlar sabah kalktığı zaman onlar da inanmış olarak kalkıyorlar. İşte din böyle bir şeydir. Görmeden, yapmadan anlatılamam bir ifadeyi kendini paylaşmak ve yaymak. Aynen öyle. Din de yaymak üzerinedir. Şirket de böyledir. Marka da yaymak üzerinedir. Bunun için buralara odaklanmak üzerine bir yönetim tarzım var. Evet, akşamları geç çıkıyorum. Ama geç çıkmamın nedeni tamamen gün içerisinde arkadaşlarıma yeteri kadar zaman ayırmak için. Eve de bir mesaj var bu durumda anladığım kadarıyla. Geç gelmemin sebebi buradayım diye. Artık tabii. Bir sonraki sorum da bu. Evet. Sosyal hayatınızla yani iş hayatınız ve ev hayatınızı, çünkü ben biliyorum ne kadar çok çalıştığınızı. Ben yapamıyordum. Yani ben yapamıyordum. Yeni öğrenmeye başladım. Belki yaşla alakalı. Mesela kulakları çınlasın, bizim Atlas Üniversitesi ve Medicine Hospital'ın sahibi vardır. Genel kurulu başkanı. Yusuf Ergörmüş. Yusuf Hoca demişti bana, yani bir gün tutup Edim'cim, yani iş bir yere kadar, aile en önemlisi. Ben o zaman öğrendim. Sen nasıl dengeliyorsun? 2 tane de Allah bağışlasın çocuğum var. Evet. Yani şöyle söyleyeyim ben. Bir kere benim evliliğimin 14. yılı bu sene. 14 yıl oldu evleneli. Mutlu mesut. Evlilik çok önemli bir müessese. İnsanın özel hayatındaki mutluluk iş hayatına bir kere yansır. Bunun için arkadaşlarıma buradan şunu paylaşmak istiyorum. Gerçekten evlenmek, sevmek, aşk falan, tabii ki bunların hepsi var olan şeyler ve günümüzdeki PR da böyledir ama evlenmek saygıdır. Evlenmenin başarısı için ilk 5 yıl, ben böyle yorumluyorum, saygı çerçevesi içerisinde birbirimizi anlayarak, dinleyerek ve tanımlayarak geçer. Ondan sonra alışkanlıklar başlar. Eve geldiğin zaman eşin seni görmek ister veya o saatte sen eve gitmen gerekiyor falan. İşte böyle de mutlu evlilikler olur diye planlıyorum ben. Tabii ki sevgi, hoşgörü, bunların hepsi var olan şeyler, yok diyemem ama asıl başlangıç saygı ve alışkanlıktır. Alışkanlık yaptığınız zaman ayrılık çok zordur. Mutlu bir yuva çok önemli. Evet, benim bir oğlum var, bir kızım var. Kızım 12 yaşında, oğlum 11 yaşında. Allah bağışlasın. Evde Z kuşağım var yani. Aslında onlar beni çok dinamik tutuyorlar. Şunun farkındayım. Bugün onlara zaman ayıramazsam bir daha onlarla o zamanı, o yaşlarını yaşayamayacağımın çok farkındayım. Şirketten veya işten geriye kalan bütün sosyal yaşantımı onlarla geçiriyorum. Bir de benim manevi bir tenis topunda insanları Kanada'dan getirip yenmek. Onu biliyorum. Onları benim manevi bir aile bireyim daha var, Beşiktaş. Evet, ona geçeyim. Aramdaki böyle yani sosyallikteki işi planlarken ona da mutlaka vakit ayırıyorum. Çılgın bir Beşiktaşlı. Zaten ben şimdi Aydın Bey'in Instagram vesaire onları da paylaşırız. Takip etmek, bakmak isteyenler görsün. Çılgın bir Beşiktaşlı. Beşiktaş Divan Kurulu üyeliği mi var mı senin? Yönetim Kurulu. Yönetim Kurulu üyeliği var. Ve çok enteresan da bizim çalışma zamanımızda, tanışma zamanımızda ben Kanada'dan buraya geldim. Beşiktaş'la birlikte Kanada projelerini konuşmak için gittik. Aydın Bey'le bir araya geldik. Ya Beşiktaş mı falan, o da bir araya, Allah Allah bu kadar olmaz deyip böyle bir kader birliği yaptık orada ama ben çok şaşırdım Beşiktaş'ı bu kadar sevmenin. Peki, Beşiktaş'ı dinlemek isterim. Tamam. Nereden geliyor? İkinci sorumda onu tekrarlarım. Bir loncaya, bir yere ait olmak, üye olmak, futbol özellikle, senin kariyerinde itiş gücü sağladı mı? Dışarıda göremeyeceğin adamlara, bahane olup tanışamayacağın insanlara bir unsur üzerinden yaklaşman
Beşiktaş burada biliyorum bunun için yapmadın. Ama hani oradan da mesela bende de Göztepe var. Hani şimdi ben de Göztepe için bir yere gittiğim zaman tanımadığım, görmediğim adamla bir anda iş yapma şansım doğuyor. O onun yemek yiyip doymak gibi. Uzatmayayım. Bir Beşiktaş'ı dinleyelim senden. Nereden geliyor bu aşk? İkincisi de network. Beşiktaş deyince yani şöyle söyleyeyim ben. Yüzü gülüyor. Allah'ım. Ben daha ötesini söyleyeyim. Yolda mesela böyle gezerken üzerinde Beşiktaş formalı veya Beşiktaş logolu birini görünce böyle koşup sarılmak istiyorum. Kardeşim gibi görüyorum. Böyle diyorum yani bizim aileden biri sanki falan gibi görüyorum. Nereden geliyor bu aşk? Yani sanıyorum bir kere babadan Beşiktaşlıyız biz. Yani Beşiktaşlılığın kültürü böyledir. Bize babamızdan kalan miras, oğlumuza da mirastır bu iş. Beşiktaşlı tabii benim şanslı tarafım şu. Beşiktaş'ın 3 yıl üst üste şampiyon olduğu yıllar Gordon Milne döneminde tam böyle hayatı yeni anlamaya çalışan, daha böyle bebeklikten, çocukluktan çıkmış, işte üst üste şampiyonluklar gören devam Beşiktaş denen bir aşktı. Sivas'ta başlayan bir aşktı bu aslında. Devamlı içimde sönmeyen bir ateş oldu. Aslında beni de çok diri tuttu. Çünkü Beşiktaş sayesinde üzülmeyi öğrendim, sabretmeyi öğrendim. Beşiktaş sayesinde mutluluğu öğrendim ama en önemlisi Beşiktaş sayesinde bir duruş öğrendim. Çünkü Beşiktaşlılık başka bir duruştur. Süleyman Seba kültürü vardır bizde. Bu bir duruşun ismidir. Şimdi herkes bir gün bilmem neli olacak diye bir slogan vardır. Biz asla bu sloganı kullanmayız. Çünkü Beşiktaşlı olmak için bir farklılık gerekiyor. Bir duruş ve bir yapı gerekiyor. Onun için... Çok yorum alırız bundan. Aman diyeyim. Tamam bunu çıkartabiliriz yani. Yok yok devam. Yani böyle bir iddiamız hiç yok. Herkes Gerektiği bir kadar gün olur. Beşiktaşlı olmayacak. Duruşu olan Beşiktaşlı olur. Beşiktaş insanlar kendini bir yerde motive, demotive eder. İşte günün yorgunluğunu atacağı yer benim Beşiktaş'tır. Bugün mesela akşam maç var. Onun mutluluğu içerisindeyim bugün. Saat zaman sayıyorum. Onu izlemek bana çok büyük keyif Nerede veriyor. izliyorsun şu an? Şu anda tabii tribünler kapalı olduğu için yani Her maça gidiyor musun burada? tabii. Ben aslında evlenmeden önceki yıllarda Holigandım. deplasmana da gidiyordum. Ya holigan. Ben holigandım aslında. Ya benim çok ilginç bir anım var. İşte Beşiktaşlılar bilir 100. yıllık şampiyonluk döneminde Sergen adlı şampiyonluk geldi gibi. Biliyorum. Benim hiç adli konularla falan hiç işim olmayan bir adamım. Tümer'le olan anısı Tümer değil mi? pas verdi, Tümer Sergen. atmıyorken Sergen'e Ya, atıyor galiba pasadı gol. Benim hiç böyle adli konularda böyle saygısızlık, insanların sınırını çizme falan hiç böyle şeylerim olmaz. Şimdi tabii Beşiktaş maçında şöyle bir pozisyon oldu. Tümer, Sergen orta sahadan topu aldı. Ben de yeni açık tribündeyim. İşte Beşiktaşlılar bilir, tribünü bilenler bilir. O dönemler tabii şimdiki yapı yok. İşte demir teller var önümüzde, onlara yaslanarak falan izliyoruz falan. Sergen aldı, Tümer'e attı pası. Tümer'e biraz açtı. Tümer sıfıra doğru indi. Ben telde kendimi hissettim. Tabii bu arada sallarken Tümer pası verdi. Sergen attı, şampiyonluk geldi. Bu arada tabii arkadaki herkes tribün öne doğru koştu ve tele koştu. Bu sefer telin üstündeki ben kurbağa gibi sahaya düştüm. Polis beni aldı. Götürdü beni 6 ay. O dönemler öyleydi. Tribüne girme cezası vardı. Ben Beşiktaş maçlarını karakolda izliyordum. Hiçbir günahım ve suçum olmadan sahaya girme cezasından kaynaklı. Yani benim böyle Beşiktaş'ta anılarım çok var. Beni çok şey yaptı ama çok büyük mutluluktur benim için. Hatta eşimle evlenirken düğün davetiyesine ben Beşiktaş logoları falan, haberi yokken yaptırdım bunları falan. Ama o da beni çok anlayışla karşıladı. Ben çünkü şunu söyledim ona evlenirken. Yani beni Beşiktaş'ta sınama. Yani gerçekten çünkü bu çok önemli bir yapı. Yani sağ olsun o da yani gerçekten çok büyük bir anlayışla gösterdi. Yani çünkü biliyor. Hangi takımını? O tabii çok koyu bir Fenerbahçe ailesinden yetişen bir kişi eşim. Anne baba falan tabii çok kardeşler, abiler çok yoğun Fenerbahçeliler falan. Ondan dolayı aslında benim yaşam tarzıma biraz alışkındı. Benim şansım buydu. Ama evlenirken şartlarından bir tanesi de oydu. Yani şimdi ben tahammül edemem. Yani işte hani koyalım canım cipsimizi maçı izlerken sen Fenerbahçe'de ben Beşiktaş falan. Ha yendik falan. Ben buna mümkün değil. Böyle bir şey bende yok yani. Onun için onun Beşiktaşlı olmasını talep ettim. O da sağ olsun kırmadı beni. Beşiktaşlı oldu. Ama yani işte bizim evde herkes Beşiktaşlıdır burada. Benim hayatımın her yerinde demokrasi vardır. Evimdeki takımda demokrasi yoktur. Herkes Beşiktaşlı olacak. Çünkü hani eve geldik işte baba ne oldu size bu hafta falan yaptılar falan derse gözüm dönebilir benim. Onun için demokrasiyi orada aldım. Abi demokrasiyi orada durduruyorum.
Beşiktaşlık bir sosyalleşmektir. Sadece Beşiktaşlık için değil. Ben burada bütün arkadaşlarıma diyorum. Üniversitelerde mutlaka kulüplerin içerisinde olsunlar. Mutlaka kulüplerin içinde olsunlar. Biz çünkü konferanslara gidiyoruz. Az önce bahsettim. Konferansları kulüpler vasıtasıyla yapıyoruz. Arkadaşlarım buraya geliyor, sohbet ediyorlar. Benim gibi birçok yönetici arkadaşı ziyaret ediyorlar. Çok tecrübe kazanıyorlar. İşte o işi organize ediyorlar. Organize ederken çok yeni insanlar tanışıyorlar. İşte üniversitedeki arkadaşlar mutlaka bir yerde bir kulüp işinde olmalarını %100 tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Sivil hayatta da kendi gerçekten mutlu olacağı hobisine doğru yönelmesini. Hı hı. Yani birileri sporu sevebilir, birileri siyaseti sevebilir, birileri yardım kuruluşlarını sevebilir. İstediği yerde mutlaka bir yerde olmasında çok büyük faydası var. Hem çevre genişler, hem iletişim yapar, bir de insan diri kalır. Yani programında hep böyle bir yoğunluk vardır onlarla ilgili. O anlamda mutlaka tavsiye ediyorum. 3 tane soru. Hemen kısa kısa. Loft Genel Müdürlüğü'ne torpille mi girdin? Yani özel sektörde çok torpil olmaz. Hı hı. Yani özel sektörde sizin bir yönetim kurulunuz vardır. Özel sektörde siz yönetim kurulunu sunarsınız. Verilerinizi ve tablolarınızı, yaptıklarınızı. Eğer başarılıysanız yönetim kurulu size devam kararı verir, değilseniz biter. Bu iş bu kadar basit. Yani orada hiç kimsenin, yani ben bunun tanıdığım, bunun şeyin falan değil. Ki zaten hiç kimseye de ben Eroğlu ailesiyle uzun süredir tanışıyorum. Şirkette çalışma vasıtasıyla. Ama biz masaya oturduğumuz zaman bir profesyoneliz. Anladım. Yani bir gün gelirse ayrılmak gerekirse de ayrılırız. Yani çünkü ben bunu deneyimledim burada. Ben 2010 yılında Eroğlu ailesine katıldım. 2012 yılında ayrıldım Eroğlu ailesinden. 2015'te tekrar döndüm yuvama. Yuvama diye söylüyorum çünkü ben de sahiplenmiştim burayı. Onun için yani buralarda öyle şunun dayısı, bunun gelini, bunun kızı falan filan olmanız hiç geminin başına koymazlar canım. Anladım. Mümkün değil. Ya mümkün değil. Yani arkadaşlarıma da bunu söylüyorum ben. Onun için akademik eğitim, iletişim, sohbet. Yani şuranıza yaka mikrofon taktığı zaman demeden konuşabiliyorsanız başarmışsınızdır. Güzel. Evet. Tebrikler. 1 gitti. 2. Biraz empatik bir soru olacak ama 20 yıl geriye gitsen. 20 yıl geriye. Aydın Suya. 5 dakikan yok da. Hani ben ne söylerdin? Aydın'a mı söylerdin? Aydın Suya ne derdin? 20 yıl geriye. Ya çok gençsin zaten. Hala 41 yaşındasın. Hani devam oğlum falan mı derdin? Yoksa gidip bak şuna dikkat et. Hani bir şey der miydin? Mesela ben geriye gitseydim derdim ki işte Kanada'ya gittiğinde okula daha çabuk başla. Benim 6 ayım heba oldu. Bilmiyordum mesela devletin Kanada'da yardım ettiğini okul için. Çalışıp para kazanmaya çalışıyordum. Sen ne der? Mesela benim için ben şu anda mesela 2 yıl önde olurdu onu yapsaydım. Ama çok da büyük bir şey değil. Sende var mı? Genç Aydın Süha'ya gidip böyle üstad hadi bakalım bak şunu yap diyeceğin bir akıl verme olur mu? Yani tabii o günün Aydın'ıyla bugünün Aydın arasında çok büyük farklar var. Güzel bir soru döndüğün zaman. O güne dönsem de yine derdim ki durma kardeşim. Sürünmeye devam et. Biz çok çünkü gerçekten yani şu anda vakit almasını anlatmak istemiyorum ama bir örnek vereyim. Sırf minibüs ücreti veremediğim için çalıştığım iş yerinden Mecidiyeköy'dür benim çalıştığım iş yeri. Profil alışveriş merkezidir. Evim benim Kağıthane Sular İdaresi'dir. Gece akşam 10'da mağazayı kapatıyordum okulun önünde. Oradan oraya yürüyordum. Gece 11.30-12 civarı evde oluyordum. Sırf veremediğimiz para 0.75 kuruş. Cebimizde dursun da ne olursa olsun diye mücadelemizdi. Anlatabiliyor muyum? Yani herkesin hayatında bir kırılma noktası var. O günün şartlarında çok zorlandık. Yani çok zor bir yıllar yaşadık. Dönüp o gün Aydın'a desem ki bu yılları yaşamadan atlayacak bir yol vereceksem söylemezdim. Ben de söylemezdim. Ben söylemem. Söylemezdim. Yani siz hiç yağmur yağdığı zaman evinizin camına naylon çektiniz mi? Ben çektim. Çünkü yaşadığım yerde sıva yoktu, tuğla vardı. Camlar takılı değildi. Naylon çekip sabaha kadar yattığım yatağa su basmasın diye bekledim. Ama bunları yaparken karşı durduğum bir direniş vardı. Burada yaşayacağım, burada kendimi kariyerleyeceğimin mücadelesiydi. Aslında dönsem Sivas'a, yediğim önümde yemediğim arkamda. Aynen. Yani dükkan var, iş var. Bana da işte oradan bir kız bulurlardı.
Yani oraya Beşiktaş'ın takılıp maçlarını televizyonda izlerdim Ha. en fazla. Yani ayağımı uzatır. Bunun ben dönmek istemedim. Mücadeleyi hep bu yönde verdim. Şey var, Dark diye bir dizi var biliyor musun? Netflix. Netflix'te. Evet. Adam gelip şey diyor, en sevdiğim şeylerden biri. Ve orada çok bence hani şeydir, güzel bir mesajdır. Yani adam kendini görüyor ve kendi başına gelecekleri asılacak vesaire bir ton olay olacak. Bana yardım et diyor. Adam da şey diyor, hayır. Bugünkü ben olabilmem için senin bu acıları çekmen lazım Doğru. diyor. Ve geri gidiyor. Hatırlarsın belki. Aynen. Orada beni en çok etkileyen şeydi o. Filmin genelinde yani çok şey yapmıştı. Ben de aynı şey. O gündeki yıllardaki ezilmelerimiz veya şunu söyleyeyim, o günkü yıllardaki mücadelelerimizin karşılığıdır bu. Ya aslında çalışanlar bizim altımızda bizim ekibimiz de aslında bundan faydalanıyor. Tabii. Çünkü ben tam şimdi milyon dolarlık şirket var ama ben hep söylerim. Ben halının üzerindeki ne o sakızları çıkartıyordum ya üniversitede. Evet. Yani öyle çalışıyorum. Halı temizliyorduk. Evet. Ama şimdi o zoru gördüğün zaman insanların zorluğunu anlayabiliyorsun ve hep şey derim ben. Sende de bu var. Benim yapamayacağım hiçbir işi başkasına istemem ben. Hı hı. Çünkü yapmışızdır. Yani ben sıva mı yapmışızdır. Hani ya toz mu var yerde? Arkadaş şurayı bir süpürün. Tabii ki var arkadaşlar yardımcı olan ama. Çöp. Ya değiştirin çöpü ya. Ya tamam istediğin kadar kurumsal bir firma olsun da yani varsa bir şey atın arkadaş. Şimdi biz bilmiyorum çok mu çekirdekten geliyor. Yani ben şunu duydum mesela. Ben bunu yapmak için üniversite okumadım Edin Bey. Evet. Diyen bir çalışanım oldu. Şu anda biz onu yaşıyoruz zaten. İyi de burası bizim evimiz ya. Evet. Ekmek kazanıyoruz buradan. Şu anda en büyük sorunumuz o. Biz hem okurken hem çalışırken mağazacılıkta yani taşımacılık yapardık, camları silerdik, temizlik yapardık. Evet. Yani o çalıştığım marka da Koton'du. Öyle söyleyeyim ben size. Yani hani böyle no name falan bir marka Evet. değil. Daha o dönemler 6 mağazası, 7 mağazası, 9 mağazası falan vardı ama ister istemez orada her şeyi yapardık. Şimdi haftada 45 saat, 46. saat çalıştırdığınız zaman ya parasını istiyor ya önümüzdeki hafta. Aynen. Şimdi bunlar tabii ki yani insanlar yasal haklarını değerlendirsinler. O ayrı Yapsınlar. konu, o ayrı konu. Kimse ezilmesin. Ben de bunda artık günümüz dünyasında böyle bir şey yok ama bazı şeyleri deneyimlemek ve eğitimlenmek de gerekiyor. Mücadele etmeden, kendine fark yaratmadan kendini gösteremezsin. Onun için 20 yıl öncesindeki Aydın'a dönsem de şifreleri vermezdim. Bak şuradan gidersen çok para kazanırsın. Buradan gidersen Hiç vermem ben. ben vermezdim. Çünkü ben yani tabii biraz burada şeye gireceğim. Bir insanoğlunun hayatı ortalama 80 yıldır. 80 yıl yaşadığın bir dünyada hepi topu 80 yıl. Zaten ilk 15-20 yıl çocukluğa gidiyor. Son işte 15-20 yılda hastalığa gidiyor. Yani baktığın zaman 30-40 yıl bir ömrümüz var bizim. Bu 30-40 yıl yaşadığın ömründe bir duruşunda eğiklik gösterecek, karşıya bir güvensizlik vereceksen hiç yaşama daha iyi. Katılıyorum. Hiç yaşama daha iyi. Yani kısa yoldan para nasıl kazanırım? Google'da en çok aratılan cümle. Kazanamazsın kardeşim. Yani bir de tutamıyorsun ki. O parayı kazanınca tutamıyorsun bile. Yani o parayı kazanmak da ayrı konu. Yani bilmiyorum ben belki yanlış düşünüyorum ya. O adam hazır daha dayanmaz ya. Hazır yoldan para kazansa ne olacak? Geçen bir yerde okudum. Aynen şöyle yazıyor. Diyor ki dünyada yaptığınız iyiliklerin, kötülüklerin, düzenlerin ve yaşattıklarınızı yaşamadan ölmezsiniz. Sen nereden okuyorsun bunları ya? Abi ben biraz o konularda yoğundur benim o Ya sen tarafta. CC'ye bunları. Yani yaşadıklarını yaşatmadan ölmezsin. İyi şeyler yaşatırsan iyi şeyler yaşayarak ölürsün. İyi şeyler yaşatmaya odaklanalım. Evet. Şurada dokunalım. Ben mesela burada benim stajyer programım var Loft'ta. Şimdi bu şirketin başındaki adam olarak stajyerlerimiz başlarlar. Normalde diğer şirketlerde öyledir. Genelde yapı öyledir. Stajyerdeki arkadaşlar isimlerini bile bilmeden 30 gün burada staj yaparlar. Bırakın benim bilmemi. Departmandaki adamlar da isimlerini bilmezler. Onun kim olduğu. İşte evrak çek, bunu dosyala falan. Stajyer. Stajyer ya o. Yani ne? Stajyer. Ben stajyerlerle programın son haftası yemek yerim. Çok güzel. Oturup sohbet ederim onunla. Nasıl geçti? Kimdir senin? Belki ben onların birçoğunun ismini hatırlamıyorum bile. Belki sokakta görsem bile hatırlamıyorum. Hatırlamayacağım. Değer ya. Ama onlar beni hayatları boyunca hatırlayacaklar. 2 gün sonra onlar da yönetici olduğu zaman onlar da bunu yapacak. Bir de ne olacağımız belli değil yahu. Tabii. Ben hep şey düşünüyorum. Yani onlar ekmektir yani. Ekersin. Evet. Ben hep ekersin. Yarın ne olacağını hiç belli değil. Bakarsın o adamın yanında genel müdür oluruz ileride. Kim Yani ki? tabii, hayatın ne getireceği hiç Hatırlar kimse mısın belli. der ben senin stajyeriydim Aynen. 20 yıl önce. Biz Aynen 60 öyle. yaşında gideriz oraya. Adama deriz ki biz sana bilgi verelim. Hoş bir seda bırakmak lazım. Ne güzel Hani hocam. Nasıl İngilizce çevirsin bilmiyorum ama hoş bir seda bırakmak. Çeviremiyorum şu an. Mavi ekran koyabiliriz. Buraya ki koyar. Diye. Tamam. Aydın çok teşekkür ederim ya.
Üstad. Valla ben teşekkür ederim. 10 dakika 15 dakika olacaktı ama çok uzattık. Biraz öyle. Olsun ama çok güzel bir muhabbet oldu. Ben bizi ağırladığın için çok teşekkür ederim. Daha çok uzun yolumuz vardır inşallah birlikte. İnşallah. Ayrıca ben buradan da şöyle bitireyim. Kendisiyle ayak tenisi oynamak isteyen profesyoneller varsa alta bir yere link koyacağım. Yazsın. Arkadaş çok iyi oynuyor. Bak, Yok, o kadar değil. biraz toplu olmuş ben görmeyeli. Çünkü sürekli çiğ köftesine ve baklavasına oyun oynayıp kilo alıyorlar. Yani evet, ayak tenisi yeni geliştirdiğimiz nokta ama seviyoruz, iyi oynuyoruz. Yok, Latife Sağ olsun yapıyorum. geçen Adam Bey'le de oynadık. Sağ olsun kırmadı, geldi bizi. Kanada'dan özellikle yenilip geri gitti. Özel uçakla. Özel. Aydın Bey'in özel uçağıyla beraber. Geldim, ben yenildim ve gittim. Ya ben çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim usta. Çok keyifli bir sohbetti. Bir mukabele. Umarım dinleyenlerin de mutlu olacağı, keyif alacağı bir sohbet olmuştur. Çok öğrenilecek şey olduğunu düşünüyorum. Aydın Bey çok değerli. Genç yaşına rağmen gerçekten abi. Hani bak ben hep şey derim. 32 yaşındayım ben. Seni görene kadar ben hep şey derdim. Allah korusun bugün ölsek. Hani bana deseler ki iyi yaşadın mı? Derim yaşadım ya. Yaşadım. Maçımı izledim. İşte evlendim, mutluyum. Yani bir çocuğu tadamadık. Onu da tadarız inşallah. İnşallah. Ama hani baktığım zaman kendi şirketim var, basitle büyüttüm. Dünyayı gezdik gezebildiğimiz kadar. Tamam derim. 42 yaşındasın. Dışarıdan baktığımda bence tabii ki herkesin zorlukları kendidir ama çok güzel bir gıpta edilecek hayatın olduğunu düşünüyorum. Umarım bunu korumaya devam edersin. Geliştirirsin de. Evet. Çok İnşallah. öğrenilecek şey olduğu için ben ileride tekrar yaparız böyle bir şey. Çok keyif alırım. Beni İnşallah. kırmadın. Çok Ne yoğun demek? olduğunu biliyorum. Estağfurullah, her Ben şuradan zaman. kaçayım. Her zaman. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.